Hamren along ta prekjam adim along World Environment Day katalon padopon. Taralangso Karbi People's Hall aklam along klimsomar atum aphan arjan kihi kachepate kepadopon. Bokajan Sub Division angkang along ta kaprek kaprek adim along World Environment Day katalondun. Kardom, non birta angton pen arju-ik tha. Forest Department Hamren Division pen patirpi ponsi prekjam adim along Vosik niphai pho arni thengpi ke-e kesom asai padopon. Adap porphai sirkep apor pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron japonsi Hamren Hithi Barim Semson Sing Ingti akumlin along pen chengsi ke-e kesom asai kepangchengpon abirta KAT News aphan ke Hundor Kro Hamren pen birta nangpale. Bangso ke-e kesom asai along BJP West Karbi Anglong District amaiphu Arun Terang, West Karbi Anglong a Deputy Commissioner Debojyoti Hazarika pen danglok ongdung kethe keding atum ta chetodunsi losuni ke-e kesom asai along cherap chetodun. Anerlo porphai krehini apor pen Hamren Hithi Kimi Multi Utility Building athengno along rat ameipi padosi thengpi thengphrang ke-e kepangjok nangji aputhak cheroktok amei padopon. EM Rupsing Teron pen ajok mei chepahemphu ponsi mei along BJP West Karbi Anglong District amaiphu Arun Terang, West Karbi Anglong a DC Debojyoti Hazarika, DSP Alina Teronpi pen danglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Mei kepha alamthe mate kopi apotsi World Environment Day katalon nangkok ma, laso alamthe Hamren Division DFO BS Bey pen than pachinipon. Mei along thengpi thengphrang pen monit akai along akacherap alamthe, athepi pen plastic ahormu kerim kepajum nangji alamthe chethan chimumpon. World Environment Day katalon do, lasi pining ta ladak atum, DFO atum pen, Forest Department pen dak matha ponsi pini atum dak laso arni talon ponlo. Talon pon nangkok alamthe abangke itum chini je pese along abangke itum thengpi thengphrang rai nai. Thengpi thengphrang rai lo apot abangke ven, ya, jontu jonwar ta dak kerai isi lo. Lasi ko thengpi thengphrang nangkom danglo ponte itum monit akai mate akithi lason nangdokokpo. Lapen lasi abangke thengpi thengphrang nangkom mate arve ari nangkompo. Lasi nonke pese along itum arve ari pen methang kachoklem chodam mechenji aphan itum ankanvang ta laso thengpi thengphrang keraikom arni itum katalon ponji aphansi itum thik ponlo lasi. Karbi Anglong Autonomous Council pen ta pine itum Forest Department pen dangloksi itum dak talon pon. Taralangso Karbi People's Hall aklam along klimsomar atum aphan arjan kihi kachepate kepadopon. Vosik niphai pho arni adap porphai sirkep ra achitim apor pen World Environment Day along pachetondunsi Taralangso Youth Committee ahin pen klimsomar atum aphan drawing, essay writing lapen poem writing pen chenglok ason ason kachepate padopon. Taralangso Youth Committee amaiphu Longmukrang Terang ahin pen lamthe kejaipon ke non akai lake kachepate akai pinak. Lasi klimsomar atum aphan World Environment Day katalon arni along pachetondunsi drawing, essay writing lapen poem writing haihui kachepate padoponlo pusi kachepate ahongjai along pen lamthe jaipon. Lapen labangso ajaimek along Taralangso Youth Club akongchunbang Doloi Im Rongpi lapen dunmeiphu Monsing Ingti Kathar atum cherap chetodunsi mei mesen pen pachunponlo pusi birta longdun. World Environment Day arni pen pachetonponsi. Laso pacheton amang ke dak nelitum Taralangso ahavar mane adim along klimsomar mate bongsomar atum aphan isi aning kepathirpon mate aning kepangtangpon ason lapen ansose angsong arjan kihi lahai ansose kepangtang patangpon thek aphansi nelitum ahin pen biponlo. Pirthe adang along Vosik niphai pho arni World Environment Day kepamanpon along pachetondunsi Bokajan Sub Division angkang along ta prekjam adim along katalondun abirta KAT News apherangke Anand Terang pen Bokajan pen birta nangpale. Lason thakthaksi Silonijan Forest Range angkang Deopani along adap porphai kep apor pen Forest, BJP, UEYA, Moholdar, Media lapen rat chelangsi thengpi aklim ke-e asai dengpon. Silonijan Forest Range Ranger Pranab Teron pen kejapon along aluhi aman pen Deopani MAC Mukut Mahanta, VDC Chairman Sanjeev Lekthe, Deopani Beat Officer Rajesh Lekthe, pherangke pen Anand Terang, Bishnu Lekthe, Emmanuel Tisso pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdun. Mei along jasemet pen ardi kipipon lake global warming, plastic pollution lapen cleanliness aputhaksi ardi piponlo. MAC Mukut Mahanta pen japonsi thengpi aklim ke-e chenglo. Churi throk an ajam kethe alongle along World Environment Day amen pen thengpi aklim eponlo. বিশেষ কৰি আমাৰ এই ফৰেষ্ট বিভাগৰ সকলো বিষয়ববীয়াৰ একদম যথেষ্ট কষ্টৰ বিনিময়ত আমি চৰকাৰী কোনো সাহায্য নোপোৱাকৈ আজি আমি ইয়াত এই আমাৰ দেওপানী বিটৰ আণ্ডাৰত আমি প্লেণ্টেশ্যন, বিশ্ব পৰিৱেশ দিৱস উপলক্ষে আমি প্লেণ্টেশ্যনৰ প্ৰগ্ৰেমটো ৰাখিছোঁ। আৰু ইয়াৰ দ্বাৰা আমি এটা মেছেজ মানুহলৈ দিব বিচাৰোঁ যে গছ থাকিলেহে মানুহ থাকিব আৰু মানুহ থাকিলেহে পৃথিৱী থাকিব। গতিকে এই পদক্ষেপৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ এই চিলনীজান ৰেঞ্জৰ দেওপানী বিটত আজি বিশ্ব পৰিৱেশ দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি এই অনুষ্ঠানটো আজি। Non abangke jitu global warming alam aputhak abangke kadokave rat atum ta chini hurlo. Je ilitum non jitu present pine langdam pulote ko-an ma ilitum thengpi thengphrang kedo nang jitu world jitu population. Laso ateng pen langdam pulote thengpi thengphrang abangke jumbomlo. Lasi laso ilitum kosonlo human beings ilitum survive nangji pulote thengpi thengphrang abangke kenangsot. Lasi thengpi thengphrang kepadoji aphansi nelitum pini pusitame laso program abang denglo. Lason thakthaksi Lokhijan Baptist Church along ta Pastor Aaron Teron pen japonsi thengpi aklim ke-e asai dengpon. Halapu NGO, school lapen college atum ta thengpi aklim ke-e asai dengponsi alongtin along ta mesen pen pachunponlo. Non malomso apor aphan dina apharman birta mangtumon iksina. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihna mo aphi bothal birta along vangthulo. Bokajan railway station angkang Vosik niphai phli arni anerlo apor pen inut Rocha Sharma arta 55, Delhi Voice along editor in chief aphan Bokajan railway police atum kenep. Rocha Sharma Jorhat pen Guwahati kedambom ahut train arlo TT atum pen kachevoi sai ajok TT atum railway police atum aphan birta pachinisi Bokajan nangkele pen alam kachini pameji aphan Bokajan railway police station along biponkoklo. Non karcho pater tokbomlang pusi railway police OC pen pachini. Kanghong padikrim aphi Vosik niphai phli arni Howraghat along kekim me lapen kesung ahut mate me kecho ahut kelang asai kam hem kimi Vosik niphai phli arni Hills Area Development Minister Sum Ronghang pen ingpusi Howraghat arat aphan panongsi pipontanglo. Assam Central Range DGP Bhaskar Jyoti Mahanta kachetongdun amei along Minister Ronghang pen kuti isi ra lakh phokep atangka pen kekim ahem ingpupon lapen tovar pen chenglok kachingthur amo theklong-oji pusi alangli ningje. Howraghat a MLA Joyram Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary, Deputy Commissioner pen chenglok keton kelang kethe keding atum chetongdun rinti. Divisional হেডকোৱাৰ্টাৰবিলাকত এতিয়ালৈকে দিয়া হৈছে। আমাৰ ডিফুটো জিলা সদৰ ঠাই হিচাপে ডিফুত আছে আৰু আমাৰ বোকাজানত আছে। এতিয়া হাওৰাঘাট ছাব ডিভিজন নতুনকৈ গঠন কৰা হৈছে, গতিকে হাওৰাঘাট ছাব ডিভিজন, হাওৰাঘাটতে এইটো আমাৰ এই ফায়াৰ ছাৰ্ভিচ ষ্টেচনটো আমি ইয়াত আৰম্ভ কৰিছোঁ। গতিকে এইটো আমি নতুনকৈ মুকলি কৰিছোঁ আজি। আজি হাওৰাঘাটবাসী ৰাইজৰ বাবে শুভ দিন আৰু ভাল দিন। এই ফাইনেন্সিয়েল ইয়েৰত, বিত্তীয় বৰ্ষত কিন্তু আমাৰ ৰাস্তা পদূলি, যাতায়াতৰ ব্যৱস্থাবিলাক আমি ভালকৈ কাম কাজ কৰি যাম। আপোনালোকে দেখি পাব, এইবাৰ বহুত ভাল কাম হ'ব ৰাস্তা পদূলিৰ ক্ষেত্ৰত। আমি বহুত ৰাস্তা আমাৰ ইয়াত বেয়া হৈ আছে আৰু ব্লেক টপিং নহয়, কিন্তু বহুত ৰাস্তা ভাল হ'ব। কাৰ্বি আংলং জিলাত বুলি নহয়, গোটেই অসমতে আমাৰ ৰাস্তা পদূলিৰ কাম কাজবিলাক হ'ব। Birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.